Nanti kita lihat kemurahan Allah kepada kita bersama-sama, dan sudah mulai kemurahan Allah itu dilimpahkan dari langit. Alhamdulillah. Gantian, kanan dok. Ini wes, Pak Yai, makanan yang khas ini apa ya? 3 aja. Oke, menduan. Tengah. Oke. Cek, apa? Sale pisang. Oke, sale pisang. Kedua, kiri. Cek. Apa? Gesek. Oke. Pak Yai, biar gembira dulu, biar semangat dulu. Nanti kalau hatimu gembira, penuh syukur, ilmu dilimpahkan Allah dengan mudah. Tirukan dulu yang sini sebelum ditunjuk, nggak boleh bicara. Disiplin. Nek urung duhur aja sholat duhur. Ya ya. Nek urung kawin aja turu. Oke, jelas. Harus belajar disiplin. Kalau enggak, nanti seperti yang dilakukan Pak Yai, kita gampang diperhinakan orang lain. Kalau kita istiqomah, tidak ada yang bisa menghina kita, tidak ada yang bisa merendahkan kita. Disiplin ya. Alhamdulillah. Wa syukrulillah. Jangan saya tunjuk. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Aska sholati wa salami li Rasulillah. Aska sholati wa salami li Rasulillah. Aska sholati wa salami li Rasulillah. Oke, Pak Yai saya lapor ya. Di daerah manapun yang lain, biasanya begitu sampai aska sholati yang guyu. Karena di sini dua ini muda, yang sini agak panjang, diketawakan oleh yang lainnya. Di sini ternyata sejak awal semuanya bisa, semuanya sudah hafal dengan sholawat ini, gitu ya. Berarti masyarakat Cilacap, khususnya di kecamatan Kesugihan, ya, desa Kesugihan, desa, insya Allah yang dicemaskan Pak Yai di sini tidak 100% terjadi. Mereka masih tetap pendidikan dasarnya adalah mengaji kepada Allah dan Rasulullah. Sekolah nomor loro, ya. Sekolah penting yang sekolah mesti ngaji. Sekolah mesti kalau Gusti Allah. Dunia orang penting ben orang nabi mengatur, ya. Ben orang kalirun. Tujuan hidup adalah Wastagi fima atakallahu darul akhirah, dalam rangka kamu mencari ridho Allah di akhirat nanti. Jangan lupa nasibmu di dunia. Jadi muridnya biomeng ojo lali mangan, ojo lali rabi, ojo lali tak, tapi bukan tujuan. Tujuannya adalah hidup yang abadi bersama Allah, Rasulullah, dan semua aulia-aulia yang ada di sana. Gitu ya. Oke, sekarang kita akan bersama. Sekarang bareng semua karena tidak ada masalah. Nanti tetap grupnya dingin-dingin ya. Mendoan. Sale pisang. Sale apa sale? Gesek. Bareng-bareng dua kali